Pani Kryściu! Jedno. Zimne, norma. Już trząśnięte, lekko wylane. Się robi, teraz przyniosę. Tak trzyma. O, dzień, coś za pan. Maria! Maria! Witaj, Witaj, wujku, a gdzie ty masz piwo? Daj pan, no. Daj, idzie piwo. Bo ja cię dawno nie widziałem, Maria. Piwo na promenada. Dzięki, dzięki. Całuski za miłą usługę, pani Kryściu. Całuję rączkę. No, panie Marianie, tak to mi pan nie przekupi. 10 zł się należy. Okej. Nie ma. Proszę. Okej. No myślę. Maria, ty dzisiaj frosiasty jesteś. Czyżby w końcu ci się jakaś robota trafiła? Nie. Dawaj sobie. Stary. Szybkie samochody. Piękne kobiety. Wszystko. Maria, to ty przy wyścigach samochodowych ostatnio robisz. Napijmy się. Napijmy się. Czy? Dasz rączkę? E, Świetlana przyszłość cię czeka. Piękne dziewczyny, szybkie samochody. Śmierć! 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 Kapitynka masz. Marian Wielczarek jako Marian Blond 007 w filmie Jana von Ziemsena na podstawie powieści Jana von Ziemsena. Dziewczyny lubią blond. W pozostałych rolach
animacja komputerowa, montaż, kostiumy, charakteryzacja, zdjęcia. Piosenka tytułowa w wykonaniu zespołu Blueset. Muzyka Soul Silesian Brass Band. Scenariusz na podstawie powieści Jana von Ziemssena. Produkcja. Reżyseria Jan von Ziemssen. Miasto Rybnik, rok 1972. Prezydent Stanów Zjednoczonych zdecydował, że w rejonie Rybnika wybudowana zostanie tarcza antyrakietowa. Ta sensacyjna wiadomość dotarła do Aliba Arczy, groźnego terrorysty, który wypowiada Polsce wojnę i grozi nuklearną zagładą. Akcję terrorystyczną Arczy finansuje niemiecki multimiliarder Heinrich Ziemssen, który ma za cel przejąć światowy rynek. Świat uratować może tylko tajny agent Blond. Marian Blond. K7J wzywa D8K. Jak mnie słyszysz? Odbiór. Tu D8K Rybnik, słyszycie odbiór? Za chwilę nadajemy. Czekaj. Pas. Pas. K7J. Odezwij się, odbiór. K7J. K7J. Odezwij się, odbiór. K7J. Przyjąłem. Tak, dobrze. K7J. K7J. Odezwij się odbiór. K7J. K7J. Odezwij się odbiór. K7J. Dobrze. Odezwij się odbiór. Nie. Powiadam inspektora, prowadzimy. K7J. Powiadam ABW, sprawa bezpieczeństwa narodowego. Zaraz odzwonię. Szybko dawaj, szybko. A tak w ogóle co się dzieje? Nie zrozumiałem dobrze. Straciliśmy łączność z fanaticami. Straciliśmy, czy została przerwana ta łączność? Chyba straciliśmy, bo została przerwana. Chociaż sprzęt nadal nadaje. Sprawdzałeś obie częstotliwości? Wciąż próbuję. Próbuj dalej. Co? Właśnie to robię. To gdzie? Dobrze. K7. Ja mam wiedzieć, gdzie on jest? K7. Mówi inspektor działu łączności. Chwałęcice przerwały nadawanie. Panowie, dziękuję. Profesorze, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Docencie, do widzenia.
tak daleko zaparkować! Gdzieś go w końcu zaparkował. Johan miał tu gdzieś zaparkować. No, stoi tam obok pałacu, widzisz? No to szybciej. Mam dość. Nie mam już sił. Wow, takie palimy. Bierzemy trupa i do dzieła. Dobra. Hop. Dobra. Słuchaj, chodź po ubrania, bo nam do zdjęcia będą potrzebne. Okej, Ja okej. już go po schodach wniosę. Dobra, do samochodu. No cholery, dlaczego tak długo to trwało? Ciężki był chyba po Ach, obiedzie. dlaczego ciężki? Wymieniam. Firma pokryje koszty? Oui, oui, madame. Przydałby się jeszcze 1000. Jestem pełen podziwu dla pani odwagi, panno. Trench? Ewa Trench. A ja podziwiam pańskie szczęście, panie... Blond. Marian Blond. Panie Blond, nie zechciałby pan podnieść stawki? Nie mam nic przeciwko temu. Najwyraźniej chce mnie pani dosiąść. Coś w tym jest. Witam. Czy pan jest członkiem Nie. klubu? Szukam Mariana Blonda. Pańskie nazwisko? Proszę mu to przekazać. Dobrze. Proszę mi podać swoje okrycie. André, muszę spasować. Proszę wybaczyć. Wzywają mnie ważne obowiązki. Szkoda, że pan już musi iść. Kiedy gra zaczyna się interesująco rozwijać? Tak, panno Trench. Grywa pani w coś jeszcze? Gotowa między innymi. Jutro po południu? Mhm. Potem zjemy kolację. Brzmi kusząco. Czy mogę do pana jutro z rana zadzwonić? Doskonale. Na wizytówce jest numer. Blond, gdzie się podziewałeś? Przeszukałam cały rybnik. Zaczekaj chwileczkę. Przyszedł Blond, sir. Wezwie cię za chwilę. O co chodzi, Marto? Blond, daj mi trochę nadziei. Mnie w takim stroju nigdy nie zaprosiłeś na kolację. W zasadzie nigdy tego nie zrobiłeś.
Zrobiłbym to, kochanie. Ale B. Kazałbym mnie rozstrzelać za nadużywanie własności rządowej. Na pochlebstwach daleko nie zajdziesz, ale próbuj dalej. No dobrze, mów co się dzieje. Sprawa wygląda poważnie. Od 3 godzin próbujemy nawiązać kontakt z chwałęcicami. Dobrze. Możesz już wejść. Pa. Chwałęcice przestały nadawać. Zaraz po nawiązaniu rutynowego kontaktu Strangwell zniknął. Czy Strangwell wykonywał jakieś specjalne zadanie? Tak pracował dla CIA. Jak wiesz, Amerykanie budują w rejonie Rybnika tarczę antyrakietową. W Chwałęcicach przeprowadzono testy radaru. Strangwell miał trzymać rękę na pulsie i pilnować tajnych akt projektu Ares. Wasza współpraca z Amerykanami oznacza wojnę! Wasz kraj zniknie z powierzchni ziemi! To Alip Archa. W czasie wojny perskiej był ich podwójnym agentem. Pewnie ktoś mu lepiej zapłacił. Na to wygląda. Alip sabotował działania Amerykanów, sprzedawał broń terrorystom. Wiemy, że Alip nie działał sam. To Heinrich Simsen, niemiecki multimilioner. Fortunę odziedziczył po swoim ojcu, dowódcy SB, który został zamordowany przez amerykańskie służby specjalne. Czyli ma motyw. Motyw i środki, Blond. Musimy wiedzieć, co planuje Simsen. Skontaktujesz się z naszym agentem w Rybniku. Będzie czekał na ciebie o 18:00 w knajpie Kryształek. Będziesz potrzebował nowego sprzętu. Oto triumf Spitfire. Szybki, zwrotny, wspaniały model. A oto twoja nowa broń. Najnowsza Beretta 6 mm. Uważaj, bo to prototyp. A to wygląda niepozornie, ale obchodź się z tym ostrożnie. Nie zapalę tym papierosa. Nie, chyba że całą paczkę. Używaj tego w ostateczności. Co podać? Piwo. Wstrząśnięte, lekko wylane. Proszę. Dzięki. Jak chcesz, że wszystkie ładne kobiety okazują się być agentkami. Może to kwestia gustu. Przesiądziemy. Gustuje pani w czerwieni. Krew to moja specjalność, panie Blond. Znaleźli go w lesie nieopodal elektrowni. Wygląda na robotę fachowca. Strangwell został porwany spod rezydencji profesora Goldberga. Z tego co wiem, znał też doktora Simpsona. Miał go obserwować. Zostawmy to może na razie. Może umówimy się na kolację. Uważaj!
Idziemy. Nic tu po nas. Skąd oni się wzięli? Musieli mnie śledzić. Przyspiesz! Spokojnie, kobieto. Pochyl się! Przyspiesz! Gaz! Gaz! To chyba nici z kolacji. Mamy tylko ciasteczka. Halo? Gdzie jesteś? Mam kłopoty z samochodem. Złapałem gumę. Trzeba będzie oddać do serwisu. Nasi agenci widzieli, jak Alip kręcił się w okolicy Chwałęcic. Sprawdźcie to. Będziemy tam najszybciej jak to możliwe. Tylko się przebierzemy. Ach, te agentki. Podejrzanie tu cicho, nie sądzisz? Cicho! Coś się dzieje.
chodź. Zajdziemy ich od frontu? Tak jest. Część akt została skradziona! Niech nikt się nie rusza. Ach, agent Blond. Czemu zawdzięczamy twoją wizytę? Podnieście ręce. Dobrze, że wykonaliśmy polecenie pana Blonda. Myślę, że to drobne nieporozumienie. Gdzie jest Alip? Wolałbym, panie Blond, żeby nie próbował pan żadnych sztuczek. Dla naszego wspólnego dobra. Połącz mnie z B. B? Trafiłeś na agentów CIA. Mieli przekazać resztę dokumentów na temat tarczy. Jutro ma się odbyć pierwsza próba systemu. Miałem pecha. Postawiłeś całe chwałęcice na nogi. Alip nie byłby w stanie stamtąd wyjść. Ktoś nas oszukał. Aliba w ogóle nie było w chwałęcicach. Sprawdziliście agenta, który złożył raport? Zniknął. Od 3 godzin nawiązujemy z nim kontakt. Simpson działa z chirurgiczną precyzją. Simpson przebywa w hotelu rynkowym. Pójdziesz tam, zameldujesz się. Na nazwisko Kowalski. A kto będzie panią Kowalską? Sylwię odkryli. Będziesz działał sam. Nie możemy ryzykować. Bardzo przepraszam pana, panie... Kowalski. Jan Kowalski. Małgorzata. Miło poznać. Małgorzato! Małgorzato, będziesz nam potrzebna w hotelu. To jest Jan Kowalski, a to doktor Heinrich Simpson. Witam pana, bardzo mi miło. Heinrich Simpson. Słyszałem o pańskich technicznych osiągnięciach, panie Simpson. Rozwijam tylko badania, które prowadził mój ojciec. Nic ponadto. Jest pan zanadto skromny, panie Simpson. Z tego co wiem, pański ojciec nie zajmował się elektrotechniką. Widzę, że jest pan nieźle poinformowany.
Sam tym się zajmuję. Tylko trochę jakby z innej strony. To znaczy? Jestem wojskowym. Na urlopie. W takim razie zapraszam na wieczór, robię małe przyjęcie. Mam nadzieję, że to przyjęcie będzie z winem i pięknymi kobietami. Będzie się miał pan szansę wykazać. Podboje to moja specjalność. Tak? Widzę w panu żołnierskiego ducha. Bierze pan jeńców? Wyłącznie kobiety. Widzę, że zapowiada się niezła walka. Do zobaczenia zatem wieczorem. Słucham, szefie. Co sądzisz o tym Kowalskim? To nie jest Kowalski. To agent służb specjalnych Marian Blond. Skąd wiesz? Widziałem go w kryształku. Masz dla mnie jakieś rozkazy, generale? Zależy, na co masz ochotę. Ile miałeś kobiet, Wiesz, ile naboi w ciągu minuty potrafi wystrzelić karabin maszynowy? Chcesz mi zaimponować? Nie lubisz, gdy kobieta ma nad tobą przewagę. Dla ciebie zrobię wyjątek. Zamknij oczy, a poczujesz coś zupełnie nowego. Będzie lepsze niż karabin maszynowy. Nigdy nie wierzę takim obietnicom. Teraz ty masz okazję zdobyć nowe doświadczenie. Nie radziłbym robić jej krzywdy, panie Blond. Szkoda by było brudzić krwią tak ładną sypialnię. Radzę opuścić ten nóż, bo zabiję was oboje. Nie mam skrupułów, panie Blond, ale doceniam przebiegłość swojego przeciwnika. Lewa kieszeń, panie Blond. Lewa kieszeń! Jesteś mi winna jedną noc gratis. Mówiłem ci, że go nie zabijesz. A teraz zmiataj do swojego pokoju. A, i wezwij Hansa i powiedz mu, że mam dla niego coś ekstra. I co, panie Blond? Zostaliśmy chwilowo sami. Wasi agenci ostatnio marnie kończą. Zdaje się, że ktoś pana sypnął, panie Blond. Zapewne się już zatroszczyłeś o niego. Miałbym się pozbywać tak cennego towaru? Jak na razie może mi się przydać. Jedno jest pewne. Co do waszej akcji w Chłęcicach, waszym służbom udało się mnie zaskoczyć. Nie wiem, skąd dowiedzieliście się o zamiarach Aliba. Na szczęście nie wiedzieliście, kogo szukać. Zapewne łaskawie mi o tym opowiesz, doktorze. Uprzyjemnię panu czekanie na śmierć, panie Blond. Alib nie opuścił bazy w Chłęcicach. Nadal tam jest. Za dokładnie 3 godziny Amerykanie przetestują
swoją tarczę antyrakietową i będą mieli zamiar zestrzelić ją pociskiem. A gdyby tak system zawiódł i zamiast nieszkodliwego pocisku uderzyłaby broń jądrowa, szkoda, że pan tego nie będzie mógł widzieć, panie Blond. To jest dr Hans. Praktykuje sprawdzone metody zadawania bólu. To jest zastrzyk izotracyny. Teraz nie musimy cię nawet związywać. Zostawiam go tobie, Hans. Das ist gut, Herr Blond! Deine Auge, Herr Blond! A teraz wiadomości gospodarcze. Wczoraj uroczyście otwarto 1000. fabrykę produkującą prawie wszystko. Tym razem fabryka powstała w Polsce, w Rybniku, na Śląsku. Właścicielem fabryki jest znany na świecie niemiecki multimilioner Heinrich Simsen. Na początku sierpnia, podobnie jak w latach ubiegłych, z Rybnika wyruszy kolejna piesza pielgrzymka do Częstochowy. Wątnicy idą na Jasną Górę już po raz 61. Pielgrzymka wyruszy z Rybnika w najbliższą środę, 2 sierpnia. Pątnicy dotrą na Jasną Górę w niedzielę 6 sierpnia. Pielgrzymki mają swoją długą i chwalebną tradycję. Witam, panie Arca. Witam. Zależy w Piśmie Świętym. Od samego początku historii... Może napije się pan, panie Arca, piwa? Tutejszy browar jest producentem bardzo dobrego piwa i żałuję, że jeszcze ten browar nie jest mój. Allah mi nie pozwala. Przystąpmy do konkretów może. Wiem, że współpracował pan z Amerykanami. Wiem również, że handlował pan bronią na Bliskim Wschodzie, za co CIA wydało na pana wyrok. Tak więc ma pan powody nienawidzić Amerykanów. Ja z powodów osobistych też jakoś nie przepadam za Yankeesami. Tak więc coś nas łączy. Było okazją do złożenia życzeń oraz Zdrowie. honorowania 19 par Na zdrowie. świętujących Złote Gody. Tradycyjnie Dziękuję. z biletami spotkali się prezydent oraz Jak pan zapewne wie, urodziłem się w Polsce, tylu lat to nie lada sukces, szczególnie dzisiaj. ale czekamy na nie zabieganie, pałam sympatią do tego przepracowanie, kraju. Stres i brak czasu dla Zwłaszcza najbliższych. po tym, Choć i gdy tak Polska 50 otworzyła się na temu kraje zachodnie. dostojni jubilaci Zachód nie słucha Allaha. Nie było powodów do zmartwień i trosk. Spotkanie było okazją Zbliża się do dzień pogratulować testu jubilatom i życzyć wszelkiej pomyślności. radaru, Prezydent, zwracając się do zebranych, stwierdził, tarczy że antyrakietowej z pogodą, bo raz bywają gorące z wystrzeleniem dni oraz pocisku chłodne. rakietowego. Jednak obecność na spotkaniu tylu par dowodzi, że można wspólnie przetrwać i te gorące, i te chłodniejsze dni. Pańskim Oczywiście zadaniem pary obchodzące w tym roku jest Złote Gody opanowanie otrzymują bazy oczywistych i wyłączenie gratulacji, radaru. medale za długoletnie Przekazuję panu do dyspozycji moich najlepszych bojowników kwiaty i upominki. O miłą z atmosferę Terror Brygady. spotkania zadbał zespół Gamma. My również dołączymy. Oczywiście na pańskim koncie jest 6-cyfrowa suma pieniędzy. Życiowego optymizmu. Allah panu wynagrodzi, panie Simpson. Dziękuję.
To, że przejazd samochodem przez Rybnik wymaga od kierowców coraz więcej cierpliwości, to żadne odkrycie. Niestety nie poprawią sytuacji kolejne utrudnienia w ruchu. Mowa o pracach prowadzonych na ulicach Żorskiej i Chrobrej. Halo? Wiadomość z ostatniej chwili. Aha. Otóż, proszę Państwa, jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, niemiecki multimilioner Heinrich Simsen podpisał z rządem Chin kolejną umowę na budowę elektrowni atomowej. Dobrze, że zostawiłeś załączony radionadajnik. Tym razem nie miałaś szczęścia. Zawiadomiłaś centralę? Znaleźli zdrajcę? B pracuje nad tym. Tak? Daj mi blonda. Co się u was dzieje? Centrala odebrała niepokojące sygnały. Miałem problemy z kobietami, ale już wszystko pod kontrolą. Odzyskuję formę! Simsen dysponuje głowicą jądrową. Alib jest wciąż na terytorium bazy w Chwałęcicach. Potrafi wyłączyć tarczę. Wysyłam wam wsparcie 007. Teraz będziemy ich spokojnie śledzić. Jutro będziemy w Chinach, kochanie. Miło będzie usłyszeć w radiu i w telewizji, jak ci naiwni Jankesi tłumaczą się i przepraszają cały świat. Trzymaj się na dystans, bo pomyślą, że ich śledzimy. Szefie, chyba nas śledzą. Dodaj gazu! Co ten żółty się tak tej łady trzyma? Właściwie to po co my ich śledzimy? Nie wiem, lubię jeździć tym cackiem. Olej ich. Jedź prosto do Chwałęcic. Okej, niech pomyślą, że ich zgubili. A po drodze załatwimy pewną prywatną sprawę. Nie widzę ich. Ja też nie. Chyba ich zgubiliśmy. Zawracaj. Alib! Alib! Będziemy mieli towarzystwo! Musimy się tam jakoś dostać. Masz!
Nie widzę żadnych agentów. Trzeba będzie się rozejrzeć. Musimy znaleźć Aliba, gdzie dokładnie znajduje się system Gdzieś komputerowy. tu miałam mapę. Tu jest wejście. Tu jest ochroniarz. Musisz się dostać tutaj. Dzięki. Idź do centrali, ja będę pilnowała tyłów. Pocisk wystartował. Wchodzę do głównego systemu. Doskonale.
Wyłączam tarczę. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, Alib. Cholera! Co jest? Co jest? Moje gratulacje. Znowu się panu udało, panie Blond. Ale jakim kosztem? Szkoda, że stał pan po złej stronie. Co jest? Mógłbyś wezwać karetkę. Już po wszystkim.
Nie miałem dziś ochraniaczy. Panie Zimsen, kiedy traci pan głowę, całkiem pan się rozsypuje. Za upojną noc. Pozwoliłam sobie zarezerwować na tę noc pokój. Dla nas. Jak zwykle pomyślałaś o wszystkim. Ile miałeś dziewczyn, Blond? Wiesz, ile naboi w ciągu minuty potrafi wystrzelić karabin maszynowy? Nie. Przepraszam, Złotko. Chyba będziemy musieli przełożyć tę upojną noc na inny dzień. Ważne obowiązki mnie wzywają. Kpisz sobie ze mnie? Kabareciarz z ciebie, mój tryjku pijacki, Marian. Lecę. Dobranoc. Bywaj, byku. Idę spać. O, przepraszam panią. Ty. Agencie specjalny Blond! Wróg atakuje, a ty śpisz? Sylwia? Skąd wiedziałaś, gdzie jestem? Mam swoje metody. Bardzo słabo się dziś czuję. Mam coś, co postawi cię na nogi. Prawdziwy niemiecki ubot z wódki wzmacniającej. Śmiało. Nie pogardz. Śmiało zatapiaj tego skurczybyka. Sylwiu, twoje zdrowie! Masz rację. Moje zdrowie. Widzisz, nie wszystkie dziewczyny lubią blond. Niektóre wolą pieniądze. Masz pozdrowienia z Pekinu. Ostatnia niedziela, jutro się rozstaniemy. Może ci powróżyć, chłopczyku? Zadanie zostało wykonane. Na pewno nie żyje? Dobra. No to do zobaczenia jutro w Pekinie.
już po wszystkim. Pan Rudolph Simpson, mój niespokojny duszo, była chęcia zemsta za śmierć swojego brata. Teraz zaznam spokoju. Niech Allah cię wynagrodzi. Pieniądze mojego brata? Pomagam dokończyć jego dzieło. To ja. Gratuluję dobrze wykonanego zadania. Wiesz, ile naboi w ciągu minuty może wystrzelić karabin maszynowy?